Caan ṭha in petu kan Pathian a hmin thangṭhat in um seh. Pathian thu in thazaang la dingah Bawi Khrih hmin ka lo sawm. Baibal hmun khat ka rak siar ding. Saam 119, siarnak 105. Na thu cu ka ke hrangah mei-inn a si ih ka lamzin hrangah tleunak a si. Hmun khat ka rak siar hrih ding. Jeim bung 5 cang 13. Nan lakah harsatnak a tongtu nan um maw? Nan um asile thlacam seh. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian kan zate in a thar in thlawsuah hram seh. Kan thupi dingah Bawipa ih lamzin a pit dah lo. Bawipa ih lamzin a pit dah lo timi thu thawn tawite kan sim aw ding. Unau, leitlun kan nundam sungah buainak nei lo, piahtana nei lo zohman kan um lo. Harsatnak na tonmi ruangah kei hi mi vansia bik ka va si em? Ka lamzin hi va tluang lo em ve? Ka lamzin hi a pit. Kei cu unau ṭhiṭha, nu le pa ṭhiṭha, bawmtu ngaihsaktu ṭhiṭha ka nei lo, nunsan khal ka nei lo, nun khal ka paih nawn lo, thih hman ka duh sawn, ka thinhar ka beidong tuk, tiin thinharnak piahtana pakhatkhat na nei pang maw? Ka lamzin hi a pit a thim, tiin vansang lam in tunah na um pang maw? Na um asile Bawipa ih lamzin hi pit ti a nei dah lo. Nung kannih cu tumtah beisei khuakhan tla kan nei. Cuih kan tumtah khuakhan a tluan lo, kan duhdan vek ih a sinpi lo tikah kan tha a nau, kan bei a dong. Ayo, cu kel tete ka va tluang lo lawmmam ve. Ayo, tiin thinharnak tla a nei tampi an um ih, nun paih nawn lo ih that aw khal tampi an um. Na lamzin tluang lo in ka lamzin a thim a pit na ti maw? Bawipa ih lamzin a pit dah hrimhrim lo. Curuangah na thinharnak, na beidonnak Jesuh hnenah sim aw, ṭhum aw, anih cun colh hahdamnak a lo pe ding. Matthai bung 11, 28, 30, 31nak pawl ah kan hmu thei. Kan run siar zo vekin, nan lakah harsatnak a tongtu nan um maw? Nan um asile thlacam seh, a ti. Harsatnak nei lo, tong lo zohman kan um lo, ziang kan tuah ding cuvek caan ah Bawipa ih hnenah thla kan cam ding. Anih in in let ding, in bawm ding. Job sungih kan hmuh theimi cu Job bung 23 cang 14nak ah ziangtin a ngan ti asile, ka hrangih tumtahnak a neihmi pawl a kimter ding. Cuih tumtahnak tlunah tumtahnak dang tampi a nei. Minung cun tumtah pakhat pahnih tla kan nei. Asinan Pathian in tumtahmi hi tampi a um. Van kan thlen men ding lawng hi Bawipa in tumtah sakmi a si lo. Nan thluasuah in hmuhternak dingah kan lamzin tla hi a kel a kawi a thim bangin Pathian cun in ret, in tuah ṭheu. Lamzin nai, lamzin nuam in Pathian in hruai ringring lo. Kan hrangih tumtahnak cu fiang takih a theitu cu Bawipa lawng a si. Nang le kei cun fiang takin Bawipa in hruai dan ding ciah, cuti ciah kha cian in hruai ding ti hi na thei lo, ka thei lo. Asinan a ṭha bik cun in hruai, in tuahsak ti hi cu zumtu pawl in kan thei ko. Asinan cuti ciah in a tuah ding, cumi ni ah, cumi nazi ṭem ah, cumi thla, cumi kum ah, cutin khatin a tuah ding ti cu zohman a thei hi kan um lo. Keimah lawng in ka thei, tiah a ti. Jeremiah 29:11nak ih kan siar ringring mi kha, nan hrangih tumtahnak ka neihmi cu keimah lawng in ka thei, a ti. Cule ziang a ti? Cuih tumtahnak cu silhralnak a si lo, mi neinung nan sinak dingah a ti. Cun kan hmailam hrang, kan ruahsannak ding hrangah a ti. Curuangah Bawipa hnenah na harsatnak ṭhum aw. Lamzin ah na tluang lo men thei, thil pakhatkhat na tuahnak ah. Kan tluan ringring, kan nom ringring hi Bawipa in a duh ringring lo. Harsatnak khal in tongter, piahtana khal in tongter, asinan cumi phenah hmuh duhmi, zirh duhmi, pek duhmi in nei. Curuangah ka hrangah Bawipa a ṭha, thil a tisual dah lo. kan run siar vekin, "Na thu cu ka ke hrangah mei-inn a si, ka lamzin hrangah tleunak a si," ti a si. Curuangah Bawipa ih hnen harsatnak ṭhum aw. Lamzin tleu, lamzin nung, lamzin ding, amai lamzin ah Bawipa in a lo hruai ding a si. Saam 46 pakhatnak ah ziangtin a ngan, "Pathian cu ka beunak le ka thazaang a si. Harsat caan ah cat lo ih in bawmtu a si." Harsat caan ih cat lo ih in bawm theitu cu Bawipa lawng a si. Curuangah Bawipa ih hnenah, "Aw Bawipa, kei hi hitivek piahtana maksak ka tong. Curuangah ka harsatnak hnenah Bawipa ka run thlen, in bawm hram aw," tiin thla cam aw. Bawipa in a lo bawm ding a si. Na lamzin tluang loin a pit a cem, ka cem, kannih sungkua cu kan cem ti ngaihnak a um lo na ti men thei. Bawipa ih lamzin cu a pit dah hrimhrim lo. Bawipa in na hrangah tumtahnak a nei a si. Thil ropi lo tuahsak a duh. A satliah men in Bawipa in a lo sersiam lo. Umzia nei, tumtah nei, beisei nei in a lo sersiam. Cu atu ih na nun kha ziangvek dinhmun a ding khal a si le, Bawipa in a lo hmang thei, tumtah a lo neihsak a si. Cuih a tumtahmi a lo thlenter hlanah harsatnak a lo tongter ta men ding. Cumi theithiam in thinsau tein Bawipa ih kehram ah kun aw, thla cam aw. Anih in na piahtana a lo bawm ding, a aw a lo theihter ding a si. A lo hnem ding, a lo cakter ding. Na mitthli a lo hnulter ding. Lungawinak mitthli, cu lo si le lungawinak Bawipa in a lo pe leh ding a si. Bawipa ih lamzin a pit dah lo. Zumtu kan lamtluan hi a nuam ringring lo, a suk a so a phei, hling lakah pangpar lakah ti vek kan si ko nain, cumi hnuah nomnak Pathian hin in retsak, in thlengter leh ding si. Kan hlawm awkmi Pathian kan zate in a thar in thluasuah hram seh. Lungawi.